Кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 270 миллион ытла тенкӗлӗх 600 ытла проект пурнӑҫланмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе ҫеҫ 302 ӗҫ тумалла. Канмалли вырӑн тата ача-пӑча лапамӗ хута яма 30-шар ытла ялта йышӑннӑ. Такӑр ҫул кирлине те палӑртать халӑх. Шкул, ача сачӗ, культура ҫурчӗ юсасси пирки те манмаҫҫӗ ялсенче. Ҫак ӗҫсене ирттерме аукцион ирттерсен перекетленнӗ укҫа тата хушма проектсем пурнӑҫлама май парать. Ҫак кунсенче иртнӗ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче шӑпах кун пирки пӗлтерчӗҫ. 19 миллион тенкӗ перекет укҫипе Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче кӳлӗсене тасатма тата юханшывсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӑвай районӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе кӑҫал 29 проект пурнӑҫланмалла. Ҫак ӗҫсем валли тӗрлӗ хыснара 20 миллион та 500 пин тенкӗ хурса хӑварнӑ. Кашни ял поселенинче эпир площадкӑсем тӑватпӑр, контейнерсем лартма. Ку ӗҫсене пуҫланӑ август уйӑхӗнче пӗтермелле пирӗн. Унсӑр пуҫсӑр социаллӑ объектсенчен паллисем ӗнтӗ вӑл ача-пӑча сачӗсем. Тӑвайӗнчи иккӗмӗш номерлӗ ача-пӑча садӗнче халь паянхи кун ремонт ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Садике ҫӗнӗрен тунӑ пекех ремонт ӗҫӗсем туса хураҫҫӗ. Шкулсенче те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Паянхи куна Шимкус шкулӗнче ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Ҫак шкулта пӗтӗм кантӑксене эпир ҫӗнӗрен улӑштартӑмӑр. Культура ҫуртне юсаҫҫӗ, шыв башнине ҫӗнетеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ. Кашни ял халӑхӗ хӑйне ытларах мӗн кирлине суйласа илет. Ку программӑпа пур ял поселенийӗ те лайӑх ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Анчах каласа хӑварас килет ман, Тӑвай ял поселенийӗ, Тӑрмӑш, Ҫӗнӗ Пуянкасси ял поселенине, Нӑрваш ял поселенине ӗҫсем лайӑх пыраҫҫӗ. Алдиаров ял поселенине, Алдиаров ял поселенинче пӗлтӗрхи ҫул эпир ҫак программӑпа 6 миллион та 700 пин тӑракан ҫӗнӗ клуб туса лартрӑмӑр. Енӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗ ҫак программӑпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Вӗсем пӗлтӗр ялти садике юсанӑ. Аукцион ирттерсен укҫа перекетленни тата тепӗр проект хатӗрлесе ача сачӗн ҫивиттине йӗркене кӗртме май панӑ. Кӑҫал халӑх ыйтнипе тата икӗ ӗҫ пурнӑҫланӑ кунта. Таврана каҫхи чаршав карса илсен урамра ҫӳреме чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе тӑрӑшнӑ тӑрӑхра. Энергие перекетлӗ усӑ курса ҫутатакан хунарсем лартсан халь Енӗш Нӑрвашра ҫӗрле те хӑрушӑ мар. Хальхи йышши светодиодлӑ хунарсем лартрӑмӑр. Пурӗ-пӗрле вӗсем 50 штук. Вӗсене урам кӗтессисене вырнаҫтартӑмӑр. Пӗр хунар, 64 ватлӑ, заменять тӑвать 5 хунар малтанхине. А ҫуттипе кашни лампочки ҫамки ҫутать. Ҫак ырлӑха ял ҫынни хапӑлласах йышӑнать. Вӗсем Енӗш Нӑрваш районти чи ҫутӑ ял пулнине калаҫҫӗ. Каҫхине эп халь юлашки вӑхӑтра пӑхнӑ тӑрӑх саккӑр ҫурҫӗрсенелле ҫуталса каять вӑл. И ҫурҫӗрте пӗрреснелле, иккӗснелле ҫуна сӳнтереҫҫӗ. Унта специальный мӗне этот, мӗнле калапа, датчик времени лартса хӑварнӑ. Кӗркунне вот тӗттӗмсем пуҫланӑ-ҫке, шӑмӑрсем мӗнсем вӑхӑтӗнче ҫав малтан пулман-ҫке. Пыльчӑксенче питӗ кирлӗ пулнӑ ҫав япала. Халь вот ҫутӑсем тунӑ, лах темелле. Проекта пурнӑҫлама 200 пин тенкӗ майлӑ кайнӑ. Тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ – ялта сӑнав камерисем вырнаҫтарни. Ку та халӑх ыйтнипе. Ӑна пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ хыснара тата 260 пин тенкӗ хурса хӑварнӑ. Безопасный муниципалитет проектпа камерӑсем лартрӑмӑр. Ял тӑрӑхӗнче вӗсем 10 штук. Камера мӗн тума кирлӗ вӑл хальхи вӑхӑтра? Правонарушенисене, преступленисене предотвратить тума. Вӑл кирлӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Камерӑсене вырнаҫтарӑмӑр аслӑ урамсенче, перекрестоксенче. Кӑшта машин нумай ҫӳрет, кӑшта ҫын нумай ҫӳрет, ҫав вырӑнсене вырнаҫтартӑмӑр. Ял ҫыннисемпе усламҫӑсен укҫи, республикӑпа федераци хыснисенчи нухрат. Ҫак виҫӗ енлӗ кӗмӗле пӗрлештерсе пурнӑҫланать те халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программа. Енӗш Нӑрвашсем икӗ проектшӑн палӑртнӑ хакӑн 20 процентне тӳленӗ. Сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарма тата хунарсем лартма вырӑнти усламҫӑсемпе ял ҫыннисем 60 пин тенкӗ пуҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Лизюков.